Assalawma áleykum, húrmetli studentler. Búgin sizler menen lingvistikalıq informaciyalıq bazanıń ulıwma dúzilisi degen temanı ótpekshimiz. Bunnan aldınǵı temalarda lingvistika avtomatları, lingvistika avtomatlarınıń islew principleri degen temalardı ótken edik. Búgingi temamız sol temalardıń dawamı esaplanadı. Burınǵı temalarda kórsetilgen qarama-qarsılıqlarǵa qarsı turatuǵın lingvistikalıq avtomatlar házirgi kúnde jaratılǵansha joq, biraq bunday túrdegi qarama-qarsılıqlardı azaytıw múmkinshiliklerine iye. Bunıń ushın lingvistikalıq avtomatlardıń dúzilisi hám onıń islewi ushın tómendegi principlerdiń ámelge asırılıwı zárúr. Onda bes princip tiykarınan názerde tutılıp atıptı. Birinshisi lingvistikalıq avtomatlardıń kompyuter principinde islewi, ekinshisi lingvistikalıq avtomatlardıń modullik arxitektura principinde islewi, úshinshisi lingvistikalıq avtomatlardıń ashıq dúzilisi hám olardıń modulleri, tórtinshisi ayırım modullerdiń óz betinshe islew principleri hám besinshisi deterministlik hám itimallıqlar metodikalardı birgelikte alıp barıw principleri. Endi usı principlerdiń hár qaysısına qısqasha toqtap ótpekshimiz. Birinshisi lingvistikalıq avtomatlardıń kompyuter principinde islewi. Bul orında lingvistikalıq avtomatlar adamnıń járdemshisi ekenligin umıtpawımız zárúr. Ol úlken kólemdegi tekstlerdi qayta islew sıyaqlı mashaqatlı jumıslardı ámelge asıra aladı. Adam lingvistikalıq avtomatlardıń islep atırǵan jumıslarına tolıq aralasa alıw múmkinshiliklerine iye. Bunday aralasıwlar lingvistikalıq avtomatlardıń hámme basqıshlarında da ámelge asırılıwı múmkin. Adam lingvistikalıq avtomatlardaǵı ayırım atqarılıwı kemis bolǵan funkciyalardı tolıqtırıw múmkinshiliklerine iye boladı. Bul orında adam lingvistikalıq avtomatlardaǵı orın alǵan qarama-qarsılıqlardı jeńiw múmkinshiliklerin tuwdıradı. Insannıń bunday intellektleri arqalı lingvistikalıq avtomatlar mudamı jetilistirilip barıladı. Bunıń ushın lingvistikalıq avtomatlarǵa adamnıń pikirlew dógereginde quramalı semantikalıq funkciyalar berilip turılıwı tiyis. Endi ekinshi principi bul lingvistikalıq avtomatlardıń modullik arxitektura principi bolıp tabıladı. Bul principte lingvistikalıq avtomatlardıń qálegen variantı moduller blogınıń kombinaciyası sıpatında qabıl etiledi. Olar belgili bir dárejede adamnıń oylap sóylew xızmetleri menen sáykes keliwi tiyis. Úshinshi princip bolsa lingvistikalıq avtomatlardıń ashıq dúzilisi hám olardıń modulleri dep ataladı. Bul principtiń tiykarǵı mańızı sinxroniya hám diaxroniya arasındaǵı paradokslardı azaytıwdan ibarat. Bunnan basqa til hám dialekt arasındaǵı qarama-qarsılıqlardı azaytıw máseleleri esapqa alınadı. Bul orında lingvistikalıq avtomatlar ashıq evolyuciyalanıwshı sistema túrinde qurılıwı názerde tutıladı. Qurılıp atırǵan sistema tiykarınan alǵanda oǵan taza modullerdi kiritiw yamasa gónergen modullerin aytarlıqtay qaytadan quramay rawajlanıp barıwı zárúr. Modullerdiń sheksiz keńeyiwi hám góne maǵlıwmatlar menen almasa alıwshılıq qásiyetlerine iye bolıwı kerek. Lingvistikalıq avtomatlardıń hám olardıń modulleriniń ashıqlıǵı lingvistikalıq avtomatlardıń adam pragmatikası ushın belgili bir dárejede beyimlesiw imkaniyatların jaratadı. Tórtinshi princip ayırım modullerdiń óz betinshe islew principleri dep ataladı. Lingvistikalıq avtomatlardıń hár bir moduli avtonom túrde tekstlerdi analizley alatuǵın hám sintezley alatuǵın múmkinshiliklerge iye bolatuǵınday dárejede dúziliwleri kerek. Besinshi princip bolsa deterministlik hám itimallılıq metodikalardı birgelikte alıp barıw principleri. Bul metodika tiykarınan alǵanda tekstlerdiń avtomatikalıq analizinde hám sintezinde tekstlerdiń payda bolıwın maqsetli rejelestiriw hám jaǵdaylardıń birgeliktegi kombinaciyaları tiykarında dúziledi. Determinirlengen valentlikler tekstlerdiń tek ǵana eki-úsh adımnan turatuǵın qısqa uchastkalarında ǵana háreket jasaydı. Itimallıq valentlikler bolsa boljawlardı tekstlerdiń úlken bóleklerinde tarqatadı. Sol sebepli tildiń hám sóylewdiń determinirlengen modellestiriwleri itimallı hám ayqın emes kóplikler metodikaları menen birgelikte alıp barılıwları tiyis. Bul metodikalardıń birigiwleri arqalı tábiyǵıy tillerdiń ayqın emesligi menen lingvistikalıq avtomatlardıń ayqınlıǵı arasındaǵı qarama-qarsılıqlardı bir qansha jumsartıw múmkinshiliklerin tuwdıradı. Ádette, lingvistikalıq avtomatlar joqarıdan tómenge qaray isleytuǵınday etip dúziledi, biraq bunıń ózine tán kemshilikleri bar bul islewdiń de. Máselen, bunda tómengi blogında lingvistikalıq informaciyalıq baza jaylasqan boladı. Usı baza júdá bir kóp lingvistikalıq maǵlıwmatlardı ózinde jaylastırıwı kerek boladı. Áne usı lingvistikalıq informaciyalıq bazanıń ulıwma dúzilisi menen tanıspaqshımız. Jobası: lingvistikalıq informaciyalıq bazanıń ulıwma dúzilisi, sózlik maqalalar, uzınlıqları qatań fiksirlengen sózlik maqalalar, shegaraları ózgeriwshi sózlik maqalalar, ierarxiyalıq dúziliske iye bolǵan sózlik maqalalar. Lingvistikalıq informaciyalıq baza haqqında túsinik. Ideal lingvistikalıq avtomat birden-bir universal lingvistikalıq informaciyalıq bazaǵa iye bolıwı kerek. Lingvistikalıq informaciyalıq baza shólkemlestirilgen barlıq lingvistikalıq dárejedegi birliklerdi, sonıń menen birge tekstlerdi avtomatikalıq analizlewge hám sintezlewge uqıplı xızmet etetuǵın variantlar kórinisinde boladı. Lingvistikalıq informaciyalıq bazanıń universallıǵı onıń eń áhmiyetli xarakteristikası bolıp esaplanadı. Atap aytqanda, tekstlerdi qayta islewdiń bárshe kórinislerinde leksikalıq, logikalıq hám grammatikalıq informaciyaları talap dárejesinde jaylastırılǵan boladı. Tekstlerdi avtomatikalıq qayta islew dáwirindegi paydalanatuǵın informaciyalar lingvistikalıq informaciyalıq bazanı qaytadan qurılmaytuǵınday etip shólkemlestiriw kerek. Házirgi kúnde real paydalanılatuǵın lingvistikalıq informaciyalıq bazalardıń quramalı dúzilisi hám olardıń islew principleri tekstlerdi avtomatikalıq qayta islew dáwirinde konkret baǵdarlarda ámelge asırılatuǵınlıǵın atap ótiwimiz kerek. Máselen, kompyuter menen awdarma tekstlerdi avtomatikalıq indekslew, referirlew, informaciyalıq maǵlıwmatlardı izlew, lingvostatistikalıq hám leksikografiyalıq izertlew, kompyuterlik dialog hám taǵı basqa. Bul orında lingvistikalıq informaciyalıq bazanıń tiykarǵı komponenti bolıp, avtomatikalıq sózlik bolıp esaplanadı. Avtomatikalıq sózliktiń quramında algoritmlerdi iske qosıwshı eń tiykarǵı informaciyalar jaylasqan boladı. Avtomatikalıq sózlik lingvistikalıq birliklerdiń tártiplesken dizimi kórinisinde boladı, al hár bir lingvistikalıq birlik bolsa óz gezeginde tekstlerdi avtomatikalıq analizlew hám sintezlew dáwirinde leksikalıq, grammatikalıq, semantikalıq hám semantikalıq-sintaksislik qásiyetlerin anıqlawshı informaciyalar menen támiyinlengen boladı. Bul informaciya leksikalıq, grammatikalıq, semantikalıq hám semantikalıq-sintaksislik kodlar arqalı formallastırıladı. Avtomatikalıq sózliklerde zárúr bolǵan jaǵdaylarda hár bir lingvistikalıq birlikler stilistikalıq, pragmatikalıq informaciyalar menen támiyinleniwi múmkin. Semiotikalıq kózqarasta hár bir avtomatikalıq sózlik til belgileriniń tártiplesken modeli sıpatında qaralıwı múmkin. Tillerdiń dúzilisi tekstlerdi avtomatikalıq analizlew hám sintezlewdiń qoyǵan máselelerine qaray otırıp, injenerlik lingvistikalıq kórinislerdegi avtomatikalıq sózliklerde tómendegishe qollanıladı. Birinshi, kompyuterlik tiykarlardıń, yaǵnıy túbir sózlerdiń avtomatikalıq sózligi, buǵan elementar leksikalıq belgilerdiń modelleri kiredi. Ekinshisi, sóz formalardıń avtomatikalıq sózligi, bul sostavlı belgilerdiń kompyuterlik modelin quraydı. Úshinshisi, sóz birikpeleriniń avtomatikalıq sózligi, quramalı belgilerdiń modelin quraydı. Basqasha sóz benen aytqanda, kompyuterlik oborotlardı quraydı. Tórtinshisi, sintaksislik dúzilislerdiń avtomatikalıq sózligi, sintaksislik belgilerdiń kompyuterlik modeli sıpatında qatnasadı. Eki tillik avtomatikalıq sózliklerdi dúziw sxeması tómendegi kóriniske iye boladı. Birinshisi, kiriwshi sózliktiń túri. Bunda tiykarlardıń avtomatikalıq sózligi, sóz formalardıń, túbirlerdiń hám sóz formalardıń avtomatikalıq sózligi boladı. Shıǵıwshı sózliktiń túrine tiykarlardıń avtomatikalıq sózligi, sóz formalardıń hám túbirlerdiń avtomatikalıq sózligi boladı. Avtomatikalıq sózliklerdiń tiykarǵı birlikleri sıpatında birinshi orında sóz formanı, al ekinshi orında bolsa túbir sózdi belgilew maqsetke muwapıq bolıp esaplanadı. Hár qanday avtomatikalıq sózliktiń tiykarǵı elementi bolıp sózlik maqala xızmet qıladı. Bul sózlik maqalada lingvistikalıq birlikti sıpatlawshı bárshe informaciyalar jaylasqan boladı. Sózlik maqala til belgileriniń kompyuterlik modeli xızmetin atqaradı. Bul orında tábiyǵıy tillerdiń bárshe elementleri kompyuterlik modellerde sáwlelene bermeydi. Máselen, lingvistika avtomatlar álemindegi obyektlerdi úyreniwdiń sezim organları dárejesinde qabıl ete almaydı. Lingvistikalıq informaciyalıq bazalardıń tabıslı islewi tiykarınan alǵanda tómendegi úsh faktorǵa baylanıslı boladı. Birinshisi, sózlik maqalada lingvistikalıq informaciyalardıń kólemine, ekinshisi, sózlik maqalada lingvistikalıq informaciyalardıń kompakt jaylasıwına, úshinshisi, sózlik maqalanıń shólkemlestiriw dárejesine baylanıslı boladı. Endi usı úsh faktorǵa baylanıslı sózlik maqalanıń úsh túri de kelip shıǵadı. Uzınlıqları qatań fiksirlengen sózlik maqalalar, shegaraları ózgeriwshi sózlik maqalalar hám ierarxiyalıq dúziliske iye bolǵan sózlik maqalalar. Uzınlıqları qatań fiksirlengen sózlik maqalalar. Fiksirlengen degeni ornatılǵan degeni. Bunday maqalalarda algoritmlerdiń dúzilgenligi yamasa dúzilmegenliklerine baylanıssız túrde sózlik birlikleriniń sintaksislik, semantikalıq hám de basqa zárúr bolǵan xarakteristikalardı úzliksiz túrde anıqlap turıwı kerek. Bunıń tiykarǵı sebebi sózlik maqalalardaǵı informaciyalardı tolıqtırıwlar hám dúzetiwler arqalı maqalalardı hám avtomatikalıq sózliklerdi túp-tamırınan qayta kóriw múmkinshilikleri júzege keledi. Bul orında maqalalar menen avtomatikalıq sózliklerdi dúziw procesinde hámme situaciyalardı esapqa alıw múmkin emes. Usıǵan baylanıslı belgili bir waqıtqa deyin sózlik maqalaları menen avtomatikalıq sózlikler tolıqtırılıp hám dúzetilip barıladı. Álbette, bunday jumıslardı orınlaw arqalı avtomatikalıq sózliklerdiń kólemi de barǵan sayın ósip baradı. Shegaraları ózgeriwshi sózlik maqalalar, bunday túrdegi sózlik maqalalardıń qáliplesiw sxeması lingvistikalıq birlikler haqqındaǵı bárshe informaciyalardı maǵlıwmatlardıń túrine qaray zonalarǵa bóliwden ibarat boladı. Hár bir zonada lingvistikalıq birliklerdiń belgileri kórsetiledi. Sózlik maqalalar dúzilisindegi orın alǵan hár bir belgige arnawlı kod ornatılǵan boladı. Bul maqalalarda tiykarınan alǵanda tolıqtırılǵan poziciyalar ǵana belgilenedi. Onnan keyin sózlik maqalalarǵa kompressiya ámelleri júrgiziledi. Bul ámeller óz gezeginde tolıqtırılmaǵan poziciyalar esabınan ámelge asırıladı. Nátiyjede sózlik maqalalar kompakt kórinisine iye boladı. Biraq kompyuterdiń yadına shegarası ózgeriwshi sózlik maqalalardı kirgiziw dáwirinde uzınlıǵı fiksirlengen sózlik maqala sıyaqlı qatań dúziliske aylanıwı tiyis. Usıǵan baylanıslı avtomatikalıq sózliklerdiń qáliplesiwi hám olardı lingvistikalıq avtomatlar yadına kirgiziw dáwirinde sol qaytalanıp barıwshı informaciyalardı tolıqtırıwshı hám korrektirovkalawshı problemaları jáne júzege keledi. Endi ierarxiyalıq dúziliske iye bolǵan sózlik maqalalar menen tanıstıramız. Bunday túrdegi sózlik maqalalardı dúziw procesinde aldın ala lingvistikalıq xarakteristikalardı sıpatlawshı ierarxizaciya ámelleri iske asırılıp barıladı. Ierarxizaciya ámeli tiykarınan alǵanda tekstlerdi avtomatikalıq analizlew hám sintezlew poziciyasında alıp barıladı. Bunday túrdegi ierarxizaciya shártli túrde tómendegi kóriniste qabıl etiledi. Birinshisi, leksikalıq belgilerdiń dárejesi. Bul orında leksikalıq birlikler menen olardı klasslar boyınsha jaylastırıw máseleleri názerde tutıladı. Ekinshisi, morfologiyalıq xarakteristikalar dárejesi. Bul túr lingvistikalıq birliklerdiń dáslepki sintaksislik analizlewin júrgiziwde zárúr bolǵan ámel bolıp esaplanadı. Úshinshisi, menshikli sintaksislik xarakteristikalar dárejesi, tórtinshisi, semantikalıq sintaksislik xarakteristikalar dárejesi hám besinshisi, menshikli semantikalıq xarakteristikalar dárejesi. Joqarıdaǵı kórsetilgen barlıq dárejeler avtomatikalıq analizlew hám sintezlewdiń ámelge asırılıwındaǵı alǵa qoyılǵan máseleler bolıp esaplanadı. Sol sebepli informaciyalardıń bólimlerin ayırım fayllarda jaylastırıw múmkinshilikleri tuwıladı. Lingvistikalıq sıpatlawlardıń dárejeleri arasındaǵı ornatılǵan baylanıslar arqalı olar sáykes fayllarǵa ótkerilip barıladı. Bul orında sózlik maqalalardaǵı jaylasqan informaciyalardıń qaytalanıw jaǵdayları menen minimal dárejege jetip baradı. Máselen, sózlik maqalalardaǵı orın alǵan dóńgelek, sızıq, múyesh, geometriya hám taǵı basqa sózler bir túrdegi morfologiyalıq xarakteristikaǵa iye boladı. Bul sózlerdiń barlıǵı atlıqtı quraydı. Sol sebepli dóńgelek, sızıq, múyesh, geometriya sózlerin morfologiyalıq sıpatlawshı bir faylǵa jiberiwge boladı. Al sintaksislik hám semantikalıq sıpatlawlardı bir faylda jaylastırıwǵa boladı. Bul orında sózlik maqalanıń til belgisiniń kompyuterlik modeli ekenligin umıtpawımız tiyis. Óz gezeginde kompyuterlik model avtomatikalıq sózliktiń tiykarǵı modeli bolıp esaplanadı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Lingvistikalıq avtomatlar teması boyınsha óz betinshe izlenip oqıwdı qálewshilerge Piotrowskiydiń 2008-jılı baspadan shıqqan «Lingvistika avtomatlar úzliksiz tálimde hám ilimiy izertlewde» degen kitabın usınıs etken bolar edim. Bunda úlken eki baptan ibarat bolıp, hár babı óz ishinde jáne bir neshe bólimlerge bólingen, olar segiz bólimnen ibarat. Bunda lingvistika avtomatlardı teoriyalıq hám praktikalıq jaqtan tereń úyrenip, 257 bet kólemindegi úlken kitap jazılǵan hám usı kitaptan oqıp paydalanıwdı usınıs etken bolar edim. Mına karantin dáwirinde hámmeńiz úyde bolıń, ádebiy shıǵarmalardı oqıń. Dıqqatlarıńız ushın raxmet.